Puila no lamsogo ani YT channel o hingke tini ang norokni bagui belai nangkukmani kokthai rok tubui phaikha noroko video no puila ni theke paithak jora kaham khe khnai tongdi. Joto borok no wasia omo haijingjal o klaio phiya a jingjal ni nongkhornani belai no kutuk ongo. Baksa khe a jingjal no yakagui langmano bwskango twlangui bo thango. Haifano baksa borok khe a jingjal ni bagui no langmano hamyabo khai hibio. Tabuk nwng tongmung no obo haijingjal o klai tongkhe afro nwng joto jorao no nini kaisa uansukmung phainai je ang swngcharo tongui kuno lab kwrwi hinui. Joto jorao no nini uansukma phainai je obo hai tongmungni bagui ani langmao hai ongo hinui. Ang saimano obo belai no jungjal kotor haifano nwng a jorao bwkha chikon khe ta uansukdi bwkha no kotor khe se uansukdi je o jungjal ni sakao nini langmano swnamnani lama bo tongo hinui. Tongmung no nwng o jorao no kaham khe samungo khe khlai mankha hinkhe no wngkha nini langmano nini yagono kwrak khe bachasidi keching khe ta tongdi choklai se wngdi. Tamoni hinkhe nini langmao je khaina nangmani tini ni simi no khaina chengsidi. Tamoni hinkhe o jorao no kaham jora kaisa kok muitu narwkdi je wngmani kahamni bagui no ongo nini langmao nwng kosto wngmano haifano obo kahamni bagui no ongo. Naidi o jungjalni yaka khe nini langmao kwbang kuk no tongthoksathok phaisokpai. Phiya a tongthoksathok jora nono se nasing tongo abo tini ya haifano a jora bwskangni salo wasia le phainai no phainai a kostoni result. O jorao nwng nini langmano kaham khe thik khe tonimangkhe o nini langma obo nini yagono nwng tongthokna muchung khe tongthokmanai tei nwng mokna muchung khe mokui bo manai nasingdi nwng o jora no. Ang khakhai norogo video ni bisingtwi kisale swrungmung mankhana hinui obo haikhe no salbrum kokbruk entertainment tip channel no soyabui naitongdi bwskango norokni bagui tebo kaham swrungmung kokthai rok tubui tongo. Tai norogo video no sajak like tei subscribe tei share khaina tapokdi hingke tini ni bagui aswngno jotono no hambai.